Selâm aleyküm, ürmetli teleseyirciler! Bugün iyünniñ on dörtü, efirde Haberler vaqtı. Studiyada men, Alime Kaybullayeva çalışam ve şimdiki saatqa böyle malümatnen tanış etemiz. Taygan arslanlar bağçasınıñ müdiri Oleg Zubkovnıñ Qırım akimiyetine olğan munasebetler muzakere etildi, şimdi onıñ bağçaları nasıl alda? Halqara donor künü, bu kün ne qadar insan qannı tapşırıp, adamlarnıñ ayatlarını qurtardı? Yusupovlar ailesi evsiz qalması mümkün, çoq balalı qoranta bu meseleni nasıl çezecek? Lilâ Bekirova yardımğa muhtac, qadın bahtlı olıp, serbest yaşamağa istey. Rusiye Federal havfsızlıq hızmeti ve uquq qorçalayıcı organlarınıñ iştiragi ile açılğan sergide 200-den ziyade arheologik tapuvlar taqdim etildi. Bu ve diger malümat bizim yayınımızda. Vladimir Konstantinovnıñ reberliginde keçken Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ Prezidium toplaşuvında mebuslar birinci çağıruv Qırım parlamentiniñ soñki toplaşuv kün mevzusı leyhasını tasdıqladılar. Ekinci oquvda baqıluvğa tevsiye etilgen qanun leyhalarnı Qırım parlamentiniñ profil komitetler reisleri taqdim ettiler. Bugünki toplaşuv eyi habernen başlandı. Qırım Cumhuriyet Devlet Şurası reisiniñ muavini Remzi İlyasov Qırım parlamentiniñ başı Vladimir Konstantinovğa Cenübiy Rusiye Parlament Assotsiatsiyanıñ, yani YURPAnıñ bayrağını, bunen beraber Cenübiy Rusiye Parlament Assotsiatsiya reisiniñ vekâletlerini taqdim etti. Vladimir Konstantinov qayd etti ki, kelecek sefer Rusiye Federatsiyasınıñ çeşit subyektlerinden kelgen vekiller endi Qırım toprağında eki nevbetteki konferentsiyalarda toplaşacaqlar. Я думаю, что мы, как и наши коллеги из законодательных органов Южного региона, пригласим принять участие в работе конференции не только представителей всех 12 субъектов Южного и Северо-Кавказских федеральных округов, входящих в ЮРПА, но и членов Совета Федерации, депутатов Государственной Думы, представителей федеральных и областных министерств и ведомств. Убежден, что проведение конференции в Крыму станет знаковым событием в развитии институтов российского парламентаризма. Remzi İlyasov qayd etkenine köre, YURPA şiarı, bu cemaat menfaatlarını qorçalamaq içün çalışmaq ve çeşit regionlarnıñ abadanlaştıruvına ve qanunlar qabul etilüvine doğrultılğan iştir. Повестка dня двадцать шестой конференции Южно-Российской парламентской ассоциации включала в себя около полусотни вопросов. Это законодательные инициативы и обращения парламентов субъектов по тем или иным вопросам, требующих решения на федеральном уровне. Ключевой темой стало обсуждение практики применения и проблем реализации региональных программ капитального ремонта общего имущества многоквартирных домов, по итогам которого были приняты рекомендации для операторов региональных фондов капремонта, законодателей и муниципальных властей. Devlet Şurasınıñ toplaşuvı ketişatında kün mevzusı leyhası tasdiqlandı. Oña on sekiz sual kirdi. Em de Devlet Şurasında toplaşuv Urqapu rayon kününiñ neticeleri çıqarıluvından başlanacaq. Profil komitetleriniñ er bir vekili yaqın vaqıtqa iş planları aqqında tarif etti. Agrar siyaset, ekologiya ve tabiat resursları boyunca komitetiniñ reisi İgor Budanov ikâye etti ki, parlament on beş tedbir planlaştırdı, olarnıñ arasında çeşit festivaller ve seminarlar. Yaşlar da bu tedbirlerge celp etilecek. Что касается проведения акции «Посади свое дерево» с участием депутатов всех уровней и привлечением общественности, хочу сказать, что в настоящее время ведется работа по выбору места высадки деревьев и созданию парка. Сейчас в работе три места расположения. Одно из них, как основное, это участок третьей очереди мемориала жертвам фашистской оккупации Крыма 41-44 годов концлагерь «Красный». По предварительным подсчетам на территории Республики Крым силами депутатов всех уровней возможно высадить более 5000 деревьев. Будем к этому стремиться. Devlet Şurasınıñ nevbetteki sessiyası iyün 21 künü olıp keçecek. Sabriye Halilâyeva, Vsevolod Matrosov, Millet içün. İyün 14 künü Halqara donor künü qayd etile. Bu kün bütün dünyada insanlar göñülli olaraq qannı tapşırıp, muhtac olğan insannıñ ayatlarını qurtaralar. Aqmescitteki Cumhuriy qan merkezine agrar kollej studentleri ve Molodaya gvardiya teşkilâtınıñ azaları keldi. Olar bugün donor olmağa istediler. Mevzunı Safiye Şukurova devam ete. Er sene bir yarım milliondan ziyade insan qan deñiştirmesine muhtac. Regulâr şekilde Qırımda hayriye aktsiyalar teşkil etilmekte. Anda isteklilerniñ episi iştirak ete bileler. Bu sefer ise Molodaya gvardiya adlı teşkilâtı Tvori dobro degen aktsiyanı meydanğa ketirdi. Qırım federal universitetiniñ agrar kolleciniñ talebeleri birinciler sırasında iştirak etmege qarar aldı. Как только они нам такой призыв кинули, мы не могли остаться равнодушными к проблемам больных детей. И. Со студентами совместно сдаем кровь. Это гражданский долг каждого гражданина Российской Федерации помогать другим людям э, и творить добро. Er kün Aqmescitteki qan tapşıruv merkezinde yüzge yaqın insan kele. Birinciden olar registratsiyadan keçeler, soñ anketalarnı tolduralar. Donatsiyağa, yani qan tapşırıluvına keçmek içün evelden analizlerni tapşırıp, terapevt ile qonuşmaq kerek. Eger bütün köstergiçler yahşı olsa, ekim donornıñ kategoriyasını belgiler. Qaidelerge köre, sağlam insan 450 grammğa yaqın qannı tapşıra bile. Terapevt-transfuziolog ekimi Zulhumor Mürmüminovanıñ aytqanına köre, insan qapuğa kirgeninen onıñ alı belli ola, donor olmağa o kelişemi ya da yoq. Ekseriy alda donor olmağa yasaq olunğan insanlarnıñ sebebi donatsiyadan evel aşağan aştır. Легкий завтрак, не жирный, не жареный, копчености, пряности нельзя в это утро, конечно. Обязательно обильное питье. Перед экзаменами, перед психоэмоциональными нагрузками тоже сдавать кровь не рекомендуется. Люди с хроническими заболеваниями, находящиеся на диспансерном учете, не сдают. Наш народ показывает, что в самые трудные времена и нелегкие времена показывают то, что человеческие качества нашего народа абсолютно не утрачены. И хотела поблагодарить, поздравить, пожелать всем крепкого здоровья, удачи. Молодая гвардия teşkilâtınıñ reis muavini Tvori dobro aktsiyanıñ teşkilâtçılardan biri Kirill Potapov tarif etti ki, qan tapşıruv aktsiyanı endi dörtünci sefer ötkerile. Er sefer otuzğa yaqın insan kele. Есть дети онкологическими заболеваниями, которыми требуется помощь в виде крови. Ребята приходят с пониманием того, что нужно помогать людям, которые находятся в беде, и если есть такая возможность, то на своем примере продемонстрировать, что каждый из нас может сделать доброе дело и спасти ту жизнь. Qayd etmek kerek ki, Kirill özü de donor ola. O endi beşinci sefer qan tapşıra. С целью благотворительной. Первый раз сдавал для друга, нужно было, потом для отца знакомой, ну и потом вот у нас уже традиционная акция сдачи крови по молодой гвардии, акция «Твори добро». Для детей онкобольных из нашего Крымского республиканского диспансера. И э, мы помимо того, что сдаем кровь, мы компенсацию, которая причитается в качестве за обед, собираем и также отправляем для детей в этот фонд. Tatyana Rudko ise ilk sefer donor olmağa qarar aldı. Ayta ki, eyecanlana, amma yahşı iş içün azır. Донорство для меня это очень хорошее дело, потому что мой одногруппник болел раком, и было очень тяжело найти для него кровь. Поэтому, когда мы узнали, что Молодая гвардия ищет доноров, чтобы поучаствовать в акции, с удовольствием согласились, чтобы больше никто так не нуждался, как наш одногруппник. Кровь сдана, а что же дальше? Здесь можно получить справку о донации. Aqmescitteki qan tapşıruv merkeziniñ buhgalteri Nina Мечникова donor vesiqasını nasıl qullanmaq kerekligi aqqında tarif etti. Эта справочка предоставляется в день кровосдачи. Значит, она дает э, сегодня день выходной и любой день в течение года э, еще выходной оплачиваемый день. Он и либо к отпуску присоединяется, либо как в виде отгула. Денежная компенсация рассчитана на э, питание, то есть э, компенсируется донору питание, чтобы он пополнил запас своих сил. Cumhuriy qan merkezi donor kadrlarınıñ toplanğan bölüginiñ transfuziologı Людмила Исаева ayta ki, bugünki künde Qırımda 6 biñge yaqın donor sayıla. Olardan em de Rusiyede şerefli donorları da bar. Польза донорства есть безусловно. Прежде всего, это для состояния самого организма донора. Э, происходит после донации как бы встряска, омолаживание, вырабатываются новые клетки, повышается иммунитет. Э, организм как бы становится тренированным к кровопотере, и это особо важно для таких э, профессий, которые связаны с риском. Qayd etmeli ki, bu künü qan tapşıruv merkezleri bütün cumhuriyet boyunca açıqtır. Statistikağa köre iyün 14 künü qan tapşıruv punktları ğayet çoq donorlarnı qabul etti. Olar er bir insan ömürlerini qurtarmağa niyet eteler. София Шукурова, Умер Мустафаев, Millet içün. Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasında Cemiyet Palatası toplaşuv keçirdi. Oña Taygan Arslanlar bağçasınıñ ve Skazka ayvanat bağçasınıñ saibi Oleg Zubkov davet etildi. Körüşüvde em de çeşit nazirliklerniñ ve hızmetlerniñ vekilleri bulundılar. Toplaşuv iş adamı ve akimiyet vekilleri arasındaki munasebetlerge bağışlandı. Tafsilâtlar nevbetteki levhamızda. Yalta ayvanat bağçasınıñ ve Taygan arslanlar bağçasınıñ işi qavğa-davalar ile bağlı olğanı iç bir kimsege sır degil. Zubkov bir qaç kere öz müessiselerini qapatıp, ayvanlarnı yuqlatacağı aqta bildirdi. Misal içün, 2015 seneniñ dekabr ayında Oleg Zubkov Qırım akimiyetiniñ areketlerine qarşı narazılıq bildirmek içün ziyaretçilerni kirsetmeycegini vade etken edi. Biraz vaqıt keçken soñ Zubkov safari bağçanıñ hadimini urıp köteklegeni içün şartlı olaraq üç yılğa azatlıqtan marum etildi. Lâkin bundan soñ bağçalarnıñ saibi oña qarşı işni Qırım akimiyeti uydurıp çıqtı ve onı çetleştirip topraqlarını tartıp almaq maqsadı ile 2016 seneniñ yanvar ayında safari bağçasınıñ territoriyasında erkekniñ yaralanğan vucudını taptılar. Elâk olğan insan 29 yaşlı Maksim Yakovlev eken, o, müessiseniñ hadimi. Yaqında ise Oleg Zubkov öz işini başqa memleketke, Türkiyege köçürmege qarar aldı, amma bu ğaye de ömürge keçirilmedi. Yarımadadaki eñ büyük bağçalarnıñ taqdiri Qırım cemaatını pek raatsızlay. Cemiyet palatasınıñ meydanında körüşmek ve er kesge belli olğan iş adamınıñ areket tarzını muzakere etmek teşebbüsi yerli faal insanlarda peyda oldı. В Совете Общественной палаты инициатива рассмотреть вот эти спорные, вызывающие напряжение в определенной части общества вопросы на площадке Общественной палаты. Я обратился к Олегу Алексеевичу Зубкову с таким предложением на прошлой неделе. Он согласился использовать площадку Общественной палаты для того, чтобы мы могли найти истину, что же там происходит. Я думаю, что это полностью отвечает нашему предназначению и нашим полномочиям, которые записаны в нашем законе. Zubkov özü etiraf etti ki, onıñ yerli akimiyet ile munasebetleri er vaqıt sade degil ediler. Tek 2016 sene devamında o, 157 mahkeme toplaşuvında bulundı. Bu yılnıñ mayıs ayında ise eki büyük mahkeme işi de Zubkovnıñ şahısı ile bağlı edi. Qırım Cumhuriyeti baş mal ekimi Valeriy İvanovnıñ ar-namusı ve itibarı aqta iş ve Taygan arslanlar bağçasında beş yaşlı bala yaralanuvı delili boyunca işi. Всегда были проблемы, они были в силу и специфичности моих объектов, как сказки и Тайгана. Это объекты, ну, которые, ну, нестандартные, скажем так. Это не просто предприятия, это уникальные предприятия. Я не скрываю, что и у меня характер нестандартный, и в силу моего характера. У меня всегда были проблемы с властями. Oleg Zubkovnıñ faaliyetine nisbeten öz noqta-i nazarını Qırımnıñ mal ekimlik komitetiniñ başı Valeriy İvanov da bildirdi. Onıñ sözlerine köre, olarnıñ hızmetine ve şahsen oña muntazam sürette bağçalarnıñ saibinden şikâyetler kele. Mal ekimlik hızmetiniñ aman-aman er bir emiri boyunca Zubkov mahkeme tarzında dava çıqara. Каждая проверка, на которую мы выходили, она была согласована либо Министерством по делам Крыма, либо прокуратурой республики. Я считаю работу ветеринарной службы достаточно правильной, потому что объективно количество нарушений сегодня и количество нарушений два года назад – это ну, существенная разница. Bu yılnıñ başında bağçada domuzlar yoq etilgeni sebebinden iş adamı devlet mal ekimlikni qabaatlay ve afrikan taunı yani çuma hastalığı uydurılğan edi dey. Buña baqmadan Zubkov 2 million rubleden ziyade tazminat parasını alıp, kene de domuzlarnıñ hastalığı olmağanı aqta ayta. Qomşu köylerniñ sakinleri ise bu al sebebinden domuz baqmağa çareleri yoq. Иного пути исполнения закона не было. Но если бы произошел падеж хотя бы одной головы, вы должны понять, что нам бы пришлось перекрыть в том числе и федеральную трассу. Понятно, что поставки продукции производились, производились бы по другим дорогам, но курортному сезону это бы никаким образом не способствовало. Devlet qurucı nezaret hızmetiniñ vekilleri Taygan bağçasında qanunsız qurulğan binalar çalışqanı aqta bildirdiler. Bundan da ğayrı territoriyada insanlarnıñ yaşayışı içün havflı inşaatlar bar. На территории парка Тайган существуют самовольно построенные, не введенные в эксплуатацию объекты капитального строительства, которые на сегодняшний день эксплуатируются. Сведений о том, что данные объекты были построены в соответствии с действующими регламентами, строительно-техническими нормативами, у службы строительного надзора отсутствуют. Конструкции, предназначенные для прохода людей над местопребыванием диких животных. имеют, согласитесь, на мой взгляд, большую общественную, ну, то есть большую, большую опасность и угрозу, создающую для жизни. Qayd etmelimiz, Qırım akimiyeti tarafından Taygan ve Skazka bağçaları içün telüke yarata bilgen iç bir emir çıqarılğanı yoq. Müessise qapaluv derecede bulunğanı aqta episi bildirüvler tek saibinden kelip çıqa edi. Ne içün o öz etrafını er vaqıt qavğa-davalar ile sarğanı añlaşılmay. Bağça saibiniñ tarafından seslendirilgen nuqsanlıqlarğa köre, akimiyet bundan evel bu bağçalarnı qapatıp olur edi, amma bunıñ yerine Oleg Zubkovğa vesiqalarnı resmiyleştirmege vaqıt ayırdı. Amma bağça saibi aşıqmay. Cemiyet palatasınıñ toplaşuvı neticesinde iş gruppası yaratıldı, o, Zubkovğa yerli akimiyet ile zıddiyetlerniñ tamırını tapmağa yardım etecek. Grigoriy İoffeniñ fikirine köre, Zubkov bu qavğalarnı özü içün özü yarata. Leviza Seitbilâlova, Sofiya Şukurova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Bugün Devlet milletler ara komitetiniñ reisi Zaur Smirnov Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov adından Milletler ara komitetiniñ hadimini Dilâver Osmanovnı fahriy yarlıq ile taqdirledi. Dilâver Osmanov Devlet milletler ara komitetinde idare müdiriniñ muavini, malümat-analitik iş bölüginiñ müdiri ola. Rusiye künü çerçivesinde mütehassıs çoq yıllar devamında işni kerekli kibi becergeni ve işniñ aqiqiy mütehassısı olğanı içün mukâfatqa nail oldı. Поздравляю еще раз. Я думаю, сейчас и коллеги присоединятся. Ну, на самом деле, что вы и руководитель, и специалист, и сотрудник, и человек, который выходит в поле постоянно. То есть вы действительно госслужащий универсальный и пример для других. Er bir devlet organınıñ faaliyet temeli onıñ mütehassıslarından tizile. Devlet milletler ara komitetinde qayd etkenlerine köre, hadimlerniñ işlerine qıymet kesüv ve böyle kibi mukâfatlarğa nail oluv quvandıra. Дилявер Казимович занимает очень ответственный пост. Информационно-аналитическая работа комитета – это основа нашей работы, поскольку без анализа, мониторинга ситуации в межнациональных отношениях, межконфессиональных отношений невозможно принимать правильные управленческие решения. Без этого мы никуда не денемся. И он занимает действительно то ответственное место и выполняет все задачи очень хорошо. И мы это видим по нашим информационным справкам, по нашим докладам руководства и комитета. Это действительно очень ответственная и серьезная работа. Canköy rayonınıñ Qalay köyünde yaşağan çoq balalı Yusupovlar qorantası evsiz qalması mümkün. Aileniñ tek bir ümüti bar, mesken devlet yardımınen elde etile bile. Amma bu yönelişte de meseleler peyda ola. Şimdi qoranta ne yerde ve nasıl şaraitlerde yaşağanı aqta bizim mühbirimiz Sultaniye Seytakayeva bile. Çoq balalı Yusupovlar qorantası 2001 seneden berli ev almaq içün nevbette turmaqta. Bu vaqıttan berli qoranta kirağa alınğan evlerde yaşay. Amma bu seneniñ başında beş balalı ana Fevziye Yusupova eyi haber eşitti. O, ev almaq cedvelinde birinci yerde tura eken. В 2017 году они позвонили в наш поселковый совет в Азовский и сказали, что Юсупова Февзия баллотируется по Джанкойскому району первая. А потом я через людей узнаю, что я уже третья. Так как многодетная семья, они меня отказали дом. Получается, мне надо освобождать через месяц дом, мне, наша семья остается на улице. Yedi candan ibaret olğan qoranta yaşağan eki odalı mesken qazaiy alda buluna. Onıñ damı aqa, tavan qopqan, taban ise eski ve bir şeyge yaramay. Условий нет вообще. Потолок падает уже, можно сказать, там она упадет отдельно от детей. Вот такие квартиры. А сейчас, чтобы меня освободить дом, у меня нету идти, ни, ни жилья, ничего, куда идти нам. Amma çoq beklenilgen evni qoranta şimdilik alıp olamay. Bu vaziyetni añlamaq içün biz Canköy rayon memuriyetine muracaat ettik. Anda bizge Fevziye Yusupova ev aluv nevbetinde 2001 seneden degil de 2005 seneden berli, yani repressiyağa oğrağan halqlarnıñ sayısına kirgenini tasdıqlağan arhiv vesiqasını ketirgen soñ tura dep bildirdiler. Планируется выделение Джанкойскому району в сумме 5 миллионов на выкуп жилья. И мы планируем вначале купить два жилых дома. И на оставшиеся там, если у нас останутся сэкономленные средства, если нам не хватит в республике, попросим в Госкомнации, если нам добавят, то, возможно, мы третий дом купим. У нас на сегодня первый по Азовскому стоит, это Сулейманов Шевкет, который в том же поселении стоит на квартирном учете, но он стоит с 2004 года, естественно, он первый. Вторая семья – Сталинское сельское поселение. И третья семья – вот это Юсупова Февзия Изетовна, которая идет по списку третья. Qısmet etse, получится в этом году, если нас экономно, если дадут, то выкупим ей жилье. Memuriyette işandırdılar, bu sene Yusupovlar qorantası öz eviniñ saibi olması içün kerekli areketler yapılacaq. Sultaniye İstakayeva, Akim Bekirov, Millet içün. Hastahaneler, bitmez protseduralar, ilâclar, 35 yaşlı Lilâ Bekirovanıñ ömüri tek bunen bağlı. Bugün o suniy büyrek apparatınıñ yardımı ile yaşay. Qadınğa büyrek deñiştirüv imkânı berildi. Amma buña çoq para kerek. Lilâ Bekirova pervasız qalmağan insanlarğa yardım sorap muracaat ete. Yaşamağa pek isteyim. Aynı bu sözlerni Kezlev sakini Lilâ Bekirova er vaqıt tekrarlay. Onıñ hastalığı hroniçeskiy glomerulonefrit dep adlana, yani bugün qadınnıñ ayatı suniy büyrek apparatı ile bağlı. Aftada üç kere qadın gemodializ protsedurasını keçmek içün Kezlevden Aqmescitke kele. Lilâ Bekirova itiraf ete ki, bu yol onıñ içün ağır ola, o tolu şekilde yaşamağa istey ve şimdi bunıñ içün imkân bar. Moskvadaki mütehassıslar onıñ büyregini deñiştirmege razılar, amma buña çoq para kerek. Aile özü ise bu qadar paranı toplap olamay. Onıñ içün Lilâ Bekirova bugün yardımğa muhtac. Я хочу жить полноценной жизнью. Так сложилось, что мама тоже очень хотела этого, но не увидела всего. Поэтому есть такая возможность сделать пересадку почки, трансплантацию, но это в Москве. Операция, она может быть не так дорога, как дорога сама дорога в Москву. Ежемесячно нужно летать, сдавать кровь. Это нужны средства, чтобы где-то что-то на лечение, на реабилитацию послеоперационную. Lilâ Bekirova tarif ete ki, gemodializ protsedurası 4 saat devam ete. Bu suniy büyrek apparatı oña yaşamağa yardım ete, amma qadınnıñ ömüri grafik boyunca kete. Eki künniñ birinde Lilâ hanım protseduralarğa barmağa er vaqıt ilâc içmek mecbur. Езжу туда также через день теперь, правда. 4 часа длится процедура. Нас подключают иглами. Вот, одну сторону забирают кровь, со второй, во вторую возвращают. Чистится кровь, выводятся шлаки, потому что почки сами не работают у нас. Они либо усыхают, либо они просто перестают функционировать, и очистительная функция у них прекращается. Всегда мы на препаратах. Без таблеток мы жить уже не можем. Soy-aqraba da öz tatasınıñ yüzünde quvanç körmege isteyler ve pervasız qalmağan episi insanlarğa yardım qolunı uzatmağa rica eteler. Olar Lilâ Bekirova da öz ailesini qurıp olur dep arzu eteler. Для каждой женщины дети – это счастье. К сожалению, ну, такого для Лили даже, ну, она даже сейчас представить не может. Она даже жить особо спокойно не может, потому что каждый через день она ездит на лечение. Мы просто просим, чтобы не даже, может быть, не денежные эквиваленты, может быть, даже просто помочь в поддержке, потому что очень требуется поддержка не только там, в денежном, но и моральная поддержка. Bekirovlar ailesi yaqında anasını coydı, o da bu hastalıq sebebinden vefat etti. Qız da anasınıñ taqdirini tekrarlay bilecegi er kesni qorquza. Lilâ Bekirovağa büyrek deñiştirilmesi içün yardım etmege isteseñiz, ekranlarıñızda körsetilgen rekvizitler boyunca paralarnı yollay bilesiñiz. Alime Kaybullayeva, Ramazan Alivapov, Millet içün. Bugün Aqmescitte Kezlev şeer memuriyetiniñ başı Andrey Filonov matbuat konferentsiya keçirdi. Tedbir çerçivesinde Kezlev içün aktual olğan sualler muzakere etildi. Bundan da ğayrı Andrey Filonov bildirgenine köre, şeerniñ soqaqları, şifahaneler ve tibbiyet kompleksleri raatlanuv mevsimge tolusınen azırlar. Hususan memuriyetniñ başı plâjlarnıñ temizligi küneşten qorçalağan asmalarnıñ ve şezlonglarnıñ azırlanuvı aqqında bildirdi. Memur em de er yerde çöplük taşlanğan urnalar yerleştirilüvi aqqında aytıp, Kezlev Qırımnıñ eñ temiz şeeri olğanını ayrıca qayd etti. Matbuat konferentsiyanıñ ketişatında Andrey Filonov Rusiye prezidenti Vladimir Putin tarafından imzalanğan emirni hatırladı. Şu emir boyunca kelecek 10 yıl bala 10 yıllığı kibi ilân etildi. Kezlev şeeri ve onıñ sakinleri şu emirni amelge keçirilmesi ceryanınıñ faal iştirakçileri olmağa azırlar. Şunıñ içün şeer inkişafı saasında bala şifahanelerine ayrı diqqat ayırıla. О чем говорят все родители, которые привозят к нам детей из больших городов? Удивительный эффект. Ребенок, который 21 день просто отдохнул в Евпатории, то есть правильно по алгоритму определенному принимал солнечные ванны, морские ванны, гуляния вечерние, он потом, у него проходят аллергические заболевания, Простудными заболеваниями он меньше болеет. То есть у ребенка закрепляется иммунитет. Qırım müendislik pedagogika universitetinde Qırım ve Aqyar aliy oquv yurtları ile iş adamlarınıñ işbirlik yolları mevzusı muzakere etildi. Tedbir Novaya formatsiya regional ara cemaat teşkilâtı tarafından teşkil etildi. Bu aqta bizim nevbetteki levhamızda. Novaya formatsiya adlı teşkilâtnıñ reisi Yuriy Ayrapetyan ve Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ rektorı Çingiz Yakubov işbirlik aqta memorandumnı imzaladılar ve qol tutuştılar. Endi sentâbr ayında universitet İş adamı ol adlı leyha içün birinci meydan olacaq. İşbirlik semerli olmağa vade ete. Leyhanıñ maqsadı, yaşlarğa özlerini tapmağa ve kelecek zenaatını seçmege yardım köstermek. Мы хотим предоставить возможность студентам, которые обучаются в данном университете, возможность прохождения практики и дальнейшего возможного трудоустройства на наших предприятиях. Также наши успешные предприниматели будут читать лекции для студентов, делиться опытом, практическими какими-то советами. Leyha studentler ve iş adamları arasında semerli işbirlikniñ modelidir. Meselâ, Avstriya şerikleri ile sport karlarnıñ işlep çıqarıluv leyhası amelge keçirilmek içün Qırımda QMPUnıñ studentleri de celp etmege planlaştıralar. Вот сегодня говорили по возможности создания приложения. У нас есть один проект, он под кодовым названием «Партнеры организации». Мы рассчитываем, что будем тоже создавать приложение, мобильное приложение. И вот сегодня один из студентов изъявил готовность, желание в этом вопросе нам посодействовать. Aliy oquv yurtınıñ studentlerini muvafaqiyetli iş adamları ile körüşüvlerni, biznes-treningler ve lektsiyalarnı, şekirlerniñ müessiselerine ekskursiyalarnı, biznes-leyhalar baqıluvını ve olarnıñ amelge keçirilüvinde yardım kösterilüvini bekleyler. Nikolay Ran sekiz yıllıq tecribesi olğan biznes-idmancı. O, öz tecribesi ile memnüniyet ile paylaşmağa azır. Что на сегодняшний день, обладая этими знаниями, люди смогут быстрее и эффективнее развиваться. А для, для Крыма это очень важно, потому что чем больше знаниями информация будет располагать крымчане, тем больше будет у нас у всех возможностей. Поэтому владеешь знаниями, владеешь миром и вперед. Universitet rektorı Çingiz Yakubovnıñ fikirine köre, bu añlaşma aliy oquv yurtı içün çoqtan-çoq imkân yarata, çünki universitette yönelişler dairesi pek keniştir. Достаточно живая получилась дискуссия, очень огромный спектр вопросов. Теперь наша задача не распыляться, а выбрать реальные проекты, которые мы сможем довести до конца и реализовать. Toplaşuv ketişatında ocalar ve studentlerge çeşit sualler bermege, öz tevsiyelerini seslendirmege imkân berildi. Для того, чтобы сформировать высококлассного специалиста, нам нужно сотрудничать с бизнесом. И компетенции, которые формируются у выпускников, они формируются в том числе и на практиках. И производственные практики – это одно из тех направлений сотрудничества, которые мы можем реализовать. Böyle işbirlik em universitet, em de Novaya formatsiya teşkilâtı içün semerli olur. Çünki bugün universitet çeşit mütehassıslarnı azırlay. Memorandum imzalağan soñ Yuriy Ayrapetyan aliy oquv yurtunıñ studentleri ile santıraç boyunca oyun keçirdi. Çoqtan-çoq unvanlardan ğayrı Yuriy Ayrapetyan santıraç boyunca halqara grossmeyster, SNG cıyma taqımı terkibinde olimpik çempion, Avropa çempionı ve defalarca Qırım çempionı. Turnir aliy oquv yurt studentleriniñ teşebbüsi ile teşkil oldı. Qayd etmeli ki, QMPUnıñ Rusiyede oquv programmasına santıraç fenni qoşulğan yekâne aliy oquv yurtıdır. Yaş santıraç oyuncılarınıñ sözlerine köre, olar içün halqara grossmeyster ile oynamaq büyük şereftir. Силы расцениваю слабо, но держусь как могу. Как бы вот. А играть очень интересно, увлекательно. Novaya formatsiya teşkilâtınıñ vekilleri qayd ettiler ki, olar İş adamı ol leyhasınıñ amelge keçirilüvi içün Qırımda ve Aqyarda meraqlanğan aliy oquv yurtları ile çalışmağa azırlar. Ayşe Şulakova, Muhammed Nesturov, Millet içün. 2017-2018 mevsim Qırım futbol birligi Premyer-liga çempionatınıñ iştirakçisi belli oldı. Bu Yaltalı Qızıltaş taqımı oldı. Keçken mevsimde taqım Qırımnıñ açıq çempionatında üçünci yerni qazanğan edi. Birinci yerni qazanğan Aqmescit rayonınıñ Gvardeyts taqımı yükselişten vazgeçti. Ekinci yerde turğan Or Qapu rayonından İstoçnaya futbol taqımı ise çempionatta iştirak etmekten red ettiler. Böyleliknen, Qırım futbol birligi Premyer-ligasınıñ reglamentine köre, Qızıltaş futbol klubı üçünci çempionatta iştirak etmege aq elde etti. Şimdilik bu episi malümat, saat 21:30da ise Nariman Tarsinova Kelecek haberler informatsion programmasında yañı yüz bergen vaqialarnen tanış etecek. Aynı şimdi ise Meraba Ramazan programması canlı efirde taqdim etilecek. Biz ile oluñız, körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.